El a bisa, "He had always loved to talk. Always. But now he learned to listen. And to listen intently." Tin dos banda, ora nos ta komuniká. Si nos bai touch communication, bo mester por skucha bon tambe. I esei no hopi hende ta hasi. Abo ta hasi hopi bon. Nos a papia dia na Starbucks, mi no a habri bo telefòn, ni un biaha segun mi, ami tampoko. Completely there. Mane, i bo no ta haña koi hopi. Pero esei tambe ta super importante. Promé ku bo papia, òf bo bai duna value, mane Maxwell ta bisa, "People don't care how much you know until they know how much you care." Paso hopi biaha, bo sa hende, bo ta papiando ku hende, bo ta wak su mente ta yen kaminda. Un pusha pasa na sida, un kika ta inanan, kita bo telefòn, ser'é, hasi algo. Make sure ku ora hende ta papiando ku bo inanan, paso tin biaha tin un magic moment. Anto bo telefòn a ring, ayo magic. Paso bo no por a djis, amor di Dios, pone un banda, anto bisa, "Let me just listen intently."